Sırrı abi o kadar üzdüler ki. Bu yaptıklarının tek bir adı var, o da zulüm. Titriyordu resmen adam ya. O kadar korkmuştu ki, görmen lazım. Ona çok büyük bir özür borçluyum ya. Ah Toprak ah. Geç de olsa aklının başına gelmesi güzel bir şey. Neden gülümsediğini öğrenebilir miyim? Öğrenirsen belki ben de gülümserim. Gülümsemiyorum. Gayet de ciddiyim yani şu an. Ben seni Eceli Havalanı'nda gördüm ya, bundan sonra sana tebessüm yok. Bir dakika, bir dakika. Sen benim ardımdan havalimanına mı geldin? Ben mi? Ne münasebet canım. Şoför bey, önünüze bakar mısınız? Kaza yapacaksınız bak. Önüne bak. Tahir amca bana çok kızgın mı? Kızgın mı? Isparta'ya döndüğünde seni görmesin Toprak. Ya öyle söyleyeyim yani. Haklı. Ben İstanbul'a gidiyorum. Artık takatim kalmadı Mehmet. Artık dayanacak gücüm yok. Doğup büyüdüğüm bu topraklar beni kabul etmiyor artık. Nefes alamıyorum. Çünkü nefes almama bile izin vermiyorlar. Beni ezmek, beni yıldırmak için her şeyi yapıyorlar. Rıfat Ağa'da, Canan'da bana dünyayı dar etmek için yemin etmişler sanki. Onların kötülükleriyle başa çıkacak gücüm, dermanım kalmadı. Hele Halil ve Rıfat Ağa, benim hakkımda çıkarmadıkları söz, atmadıkları iftira kalmadı. Sokakta bile yürüyemiyorum. Kendi mahallemde bile herkes bana kötü gözle bakıyor. Yakın bildiğim komşularım, canım dediğim arkadaşlarım dahi selamı sabahı kesti. Gonca'ya yaptıklarının aynısı. Sırrı'ya yaptıklarının aynısı. Ulan bunlar insan değil be. İnsan değil bunlar. Gitmek zorundayım ama yine de yüreğimde sen varsın. Bugün hep dinlediğimiz o türküyü duydum. İçim ağlıyor, yüreğim kanıyor. Senin yatacak yerin yok Halil Atabey. Senin yatacak yerin yok. Bahar çiçek açar dalda, ömür biter hep bu yolda. Alo, Fuat Bey sizden bir şey rica edeceğim. Değil malda, güzel seni çok özledim. 3 ay oldu yol gözleri, hakikattir bu söz. Adamı rezil rüsva ettik. Bir daha insan içine çıkamaz hale getirdik. El aleme maskara oldu, maskara maskara. Gerçi o da zaten böyle ulu orta ortalıkta dolanan, böyle cırcıra çalan adamın tekiydi. Meczup yani, tabii. O sonra nasıl olduysa bu, yani yürek mi yemiş, artık ne yapmış? Gidip beni emniyet müdürlüğüne şikayet etmeye kalkmalar. Mehmet'i Halil öldürdü demeler, Rıfat gömdü demeler. Gerçi doğru biliyor musun? Mehmet'i ben öldürdüm. Tabii. Rıfat da gömdü. Yok. Beraber gömdük. Tabii. Rıfat Ağa nereden bulmuşsa bunun gidip 46 raporunu bulmuş. Bak. İyi dinle burayı, iyi dinle. Bir de gerçekçi olsun diye tutmuş adamı çırılçıplak soymuş, Eğirdir Gölü'ne atmış. Bak. Adam safi kötülük ya. Görüyor musun zekayı? Tabii. Gerçi ben de aynısını yaptım biliyor musun? Yani sevdiğim kadına ulu orta bir sürü iftira attım ben. Tabii ya, yaptım.
Ya sen niye konuşmuyorsun ya? Sabahtan beri ben vır konuşuyorum. Sen hiç konuşmuyorsun. Çoğu Nepalya, ben Türkçe bilmiyor. Ha, sen Türkçe bilmiyorsun da doğru ya. Türkçe bilmiyorsun, anlamıyorsun. Türkçe bilsem ben sana bunları anlatır mıyım? Anlatma ha. Halil, Sen benim burada olduğumu nasıl öğrendin ya? burada zıkkımlanıyormuşsun. Adnan Fuat söyledi. Adnan Fuat benim iç çamaşırlarımın rengini onu da söyledi mi sana? Otur, otur. Ha? Ya bırak. Otur lan! Halil Bey. Tamam git. Bana bak. Beni öldürmeye geldiysen boşuna heveslenme. Ben zaten ölüyüm ulan. Gülümser gittiğinden beri ben de ölüyüm zaten. Çok affedersiniz. Bir kez daha alabilir miyim bu şarkıyı? Çok güzel ya. Tabii ki. Al. Güzel seni çok özledim. 3 ay oldu yol gözlerim. Hakikattir bu sözlerim. Güzel seni çok özledim. 3 ay oldu yol gözlerim. Tahir be. Ben de çok özledim. Allah. Tahir. Ya bir otursana. Sen onunla yaşadın. Ne yerdi, ne içerdi, sabahları nasıl kalkardı, gözlerin neye dolardı. Ya bir anlatsana ne olursun. Hadi otur. Otur ne olursun ya. Ulan sen o kadına kıydın be. Şimdi de bunları mı soruyorsun sen bana ha? Ben o kadın için adam öldürdüm be. Adam. Gülümser'i sen öldürdün. Onu ben yaşattım lan. Ben yaşattım. Şimdi bak beni iyi dinle. Eğer aynısını Gonca'ya da yaparsanız var ya... ...seni de o Rıfat Ağa'yı da öldürürüm lan ben. Anlıyor musun? Öldürürüm lan. Lan bırak. Lan bırakın lan. Çok dövmeyin. Çok dövmeyin. Atın dışarıya. Yeter bırakın adamı.